Nyob zoo na, wb los los nag li ces nyob hauv tsev xwb ces kuv los qhia peb ua ib co qhaub noom li no noj yom. Nws yog ib co qhaub noom es ncuav qab zib na. Nws zoo li no yom, nws cov qhaub noom no ces koj noj ces nws muaj ib co qab qab zib, vim tias zoo nkaus li koj noj yus laj siab li ntawd na yom. Tsuas yog muab es maj phaub yom, muab maj phaub thiab muab nab tas thiab cov peeb coj los ua na. Ces los peb mus saib vib thim ua ke os. Ces ntawm no ces nws yog cov nab tas daj yom. Nej muab lauj kaub fas ntxwv huv huv li no ces nej muab cov nab tas daj no coj los kib li no yom. Nej ntswj fav me me xwb os, txhob ntswj fav loj loj. Ces thaum nws ua cov kua nws yaj tag ib yam li no na, ces nej mam li muab, ces nej muab cov maj phaub, cov dawb nej kaus kaus ntawm no yom coj los kib xyaw na. Ces ntawm no ces kuv twb muab cov maj phaub nws kib xyaw cov nab tas yom, nej muab cov maj phaub nws kaus na, ces thaum nej muab cov nab tas kib ua kua tag ces nej muab cov maj phaub coj los kib xyaw yom. Ces ntawm no ces twb kib tau tas na, cov maj phaub nrog rau cov no. Ces cov ntawm no no ces nws yog lawv twb hu tias cov peeb mas yom. Cov no ces nws zoo nkaus cov niag peeb qhaub niam thiab peeb qhaub caub na, ces nej pab yuav cov no los yom. Ces nej muab rau ib qho me nyuam dej li no, ces nej tsum tau muab nws zuaj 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 na yom. Muab nws zuaj zuaj nej rau dej kom npam hais tias ib yam li nej zuaj nej puab ncuav tej na, ces nej muab zuaj li ntawd yom. Nej muab zuaj kom nws sib qhaub kom tag na. Ces ntawm no ces kuv kuj rau ib taub kab thij li no yog kab thij kua na. Nej rau cov kab thij no mus kom ib chim thaum nej ua tau los nws tsw tsw qab na, lub qhaub noom no nws tsw tsw qab yom. Ces nej ho muab zuaj li no, nco ntsoov hais tias nej rau dej zuaj me ntsis ces nej ho los rau cov kab thij no. Ces thaum nej muab zuaj nws khov khov li no na yom, ces nej mam li coj pais puab na. Ces ntawm no ces peb yuav tsum tau muab puab nws ua tej lub tej lub es nws zoo li no na yom. Koj muab kom nws ua lub tas tais li no no ces cov ntawm no no ces nws yog cov pas tais kuv kib na, cov nab tas thiab cov maj phaub na. Cov maj phaub ces nej muab nws tho ces nej muab cov nws dawb dawb daim tawv, nej muab nws kaus yom, nej muab hau npias kaus kom nws tej txauj tej txauj me me ces nej muab kib xyaw cov nab tas ces thaum no ces nej puab lub ncuav li no ces nej muab tso ib qho rau lub plawv li no ces nej mam li muab tais rau daim nplooj no. Daim nplooj no mas nej ua kom nws txhob los mas nej tsum tau pleev roj. Ntawm no ces kuv pleev roj rau yom, pleev roj npuas xwb na. Pleev roj npuas rau daim nplooj ces nej mam li muab lub ncuav yom, lub ncuav lub qhaub noom no coj pais tais pais cub na. Ces vib thim tais no ces nyob ntawm koj xwb os, seb koj nyiam tais mus npej twg na. Koj yuav tais npej no los tau, koj xav tais npej es nws ua lub hub xij ces los yeej tau yom, nyob ntawm koj nyiam xwb os. Ces koj tais no ces koj coj pais cub na, thaum koj coj cub ces cub pas mas li 30 los has 40 nas this ntawd xwb ces nws yeej siav zoo zoo heev na. Ces cov ncuav no no ces koj ua muag los yeej tau, ho koj ua noj los yeej tau na. Rau qhov tias cov ncuav no ces koj ua vib thim no ces nws muaj tso qab zib yom, tab sis nws qab zib tau es tab tom laj siab zoo noj ua si li ntawd ces yog tias leej twg ho nyiam los nej kuj saib coj pais ua na, tej zaum nej kuj txawj txawj ua thiab. Ces thaum peb qhwv tau tag li no na yom, qhwv tau nws zoo zoo nkauj li no ces nej muab cub na. Nej cub rau lub tsu los tau, ho yog tias nej muaj cov lauj kaub fais es nws muaj lub rau nej cub na, ces nej tso rau lub ntawd los tau no nej cub. Ces ntawm no ces nws tau los na, ces nws ntxim ntxim qab li no, ces koj xav ua muag los tau, xav ua noj los tau yom. Nws cov xuab ne pab xum nyob rau no ces nws tsis ntau yom, nws muaj cov nab tas daj thiab koj muab es cov maj phaub es cov dawb dawb kaus na, thiab koj pais yuav cov peeb, peeb mas puas tas kuv thaij ntawd ces nej ua tau na, noj tau nws ntxim ntxim qab. Ces thaum koj ua tau los ces nws zoo li no na yom, nyob ntawm koj nyiam xim os, ntawm no ces yog tsis rau xim na. Ho ntawm no no ces yog kuv rau xim yom, ces nws zoo nkauj li no ces koj ua rau me nyuam yaus noj yog koj ua muag na, lawv yeej yuav heev thiab yom, rau qhov tias nws qab qab ces leej twg nyiam ces nej kuj xyaum ua tau. Ho yog hais tias qhov twg nej ho tsis nkag siab hais tias ua li cas li cas yom, thiab tej qho kuv ho tsis tau thaij los nej, leej twg ho nyiam pab tiv tam thiab ces nej sau ntawv rau hauv qab kuv mam li sau cov khab rau nej na. Tom ntej no kuv yuav los qhia peb ua ntau ntau yam tso rau hauv no yom, rau sawv daws tau saib tau kawm. Ib txhia tej zaum nej yeej paub paub lawm tab sis mas yus qhia rau qhov yus txawj ces Nej leej twg ho nyiam no ces nej pab tiv tam na, tiv tam es kuv tso los nej thiaj li pom.